Pagi Palembang banjir, daerah Sukamto banjir, guys. Cukup besar banjir, guys. No, guys. Palembang banjir. Mudah-mudahan cepat surut airnya, guys. Ini, guys, Palembang, guys, di jalan Sukamto. Banjir, guys. Lumayan setengah ban mobil. Cukup dalam. Banyak mogok, guys, motor. Jadi yang lewat di Sukamto ada berhati-hati, guys, banjir besar. Mantap. Mudah-mudahan lewat, guys. Alhamdulillah lewat kita, guys.